Hello, hello. Tayo pa man agpagpag na. Abang mayati weather with Zuri. Say hi. Hi. Dito tayo lang neighborhood. Kastoy dito no summer. Green dagi jay. Kay kayo next month agrugin nga aglagas damanan. Ag fall tumanen, nalamin tumanen. Agiyan tayo lang ije uneg man ang tibalay. Hanya Zuri. Bye bye. Mayat nga magmag na. Good night itayan tayo Pilipinas. Good high noon dito Canada.